Xaṭi akk ay Pokémon. Ah oui, Allah Ṛebbi ṣaḥetkum, ah. S tezmert-nwen, s tezmert-nwen, s tezmert-nkent. Akkagi, yernu ad ak-inin nebɣa ad nefraq tamurt. C'est comme si ǧǧan-d ayen ara nefraq deg-sen. Nihni wten-tt truḥ d iḥricen, truḥ akken qqaren, akken s-inna Einstein, indivisible. À l'infiniment petit, am l'atome akken s-inna, wigagi bɣan ad ndivizi, xas ad tt-nebɣu, ad tt-nefraq, ad d-tawiḍ Einstein i k-yini, non, c'est possible, il est déjà assez divisé comme ça, je ne peux pas le diviser. Ak qqaren normal, c'est-à-dire ččan-tt am turet mu zzin yemcac, am turet mu zzin yemcac. Bṣaḥetkum, bṣaḥetkum. S tezmert-nwen. Widak-nni deffir msakit ad d-ttnezzihen. C'est-à-dire widak-nni deffir d wigad tt-id-iḥerren i wigad-agi ara tt-itetten. Widak-nni deffir, par exemple, d Rabaḥ Biṭaṭ, d Krim Belqasem, Buḍiyaf, anwa nniḍen, Ben Remḍan, anwa nniḍen tura, bon, deg waṭas yid-sen, mačči d yiwen, widak-nni ḥerren-tt-id tura ttnezzihen kan mebɛid, c'est-à-dire ttnezzihen kan msakit si les cadres. Ah oui, si les cadres. Parce que ayɣer? Fransa zik tenɣa di Lezzayer, kra tenɣa-ten Fransa di Lezzayer, mbeɛd kra tenɣa-ten Lezzayer di Fransa. Čerwaya. Kra tenɣa-ten Lezzayer di Lalman, kra tenɣa-ten Lezzayer di Lezzayer, ugan 40 millions d'Algériens. Eh ben tura, akka nettwali, c'est-à-dire les cadres qui ont déclenché la révolution, akken qqaren, ur d-yeggri ara tura, tura ur d-yeggri ara aucun cadre pour diriger le pays. Il y a plus aucun cadre. Oh, oh, le cadre. Il y a plus de cadre. On n'a plus. استنى، استنى، انا تما الكادر. ما عجبكش؟ هذا كادر هذا. انا عم كادر، شوف. اقرا. Rénover Val-de-Grâce. ها. هذا يديريجي ال pays هذا. هذا يديريجي 5 ans واحد اخرى ان شاء الله. شوف فيه. هذا يديجيري ال pays، ما يديريجيهش هذا. يديريجي وليك dans 5 ans. نديباني ومعليش، راه نديباني، نديباني. هاك تحكي مليح. انت تحكي على الكادر. الكادر، جبت لي الكادر بصحتك، بصحتك، كلشي مبروك. Bienvenue, bienvenue. Ce qui est bien dans ce cadre-là, c'est-à-dire, il est transparent. C'est-à-dire, on peut incruster l'image qu'on veut. C'est-à-dire, نفك أين إذا غيهوان. Eh ben, y a pas de problème, tu restes là 5 ans. أم 19 سنة، عدت تعرف ثورة 5 سنين، أريتي دار 5 سنين. ذي وهمان. وش كان يحقق، bon، نهني تشان. Y a pas de problème. بصحتهم. ويسن كان ما تجنش طاح، par exemple، les chebs. ها؟ Tiens، ويت مقلات، par exemple، شو تجن ويت مقلات؟ Monsieur ويت مقلات، on lui a laissé quoi? Monsieur ويت مقلات، ini-as tiwim tamurt d trika win ṭṭaqen-as tini ma akka teqqarem d ctirakiya ad ken-ixḍa Rebbi. Tewwim tamurt d trika win ṭṭaqen-as tini ma akka tennam-aɣ d ctirakiya ad ken-ixḍa Rebbi. L'ictirakiya-nsen wigad-agi, neɣ le socialisme-nsen, mihwa-nsen, on peut décomposer ictirakiya-ina, ictari kiya. Tu ictari, tu achètes kiya. Ictari kiya. Mais tu achètes kiya où? Tu achètes pas en France, neɣ di l'Asie, rien du tout, parce que t'as pas le droit moins 3 ans tura. Ictari kiya chez les concessionnaires Raoul Général. كذا نوش طاح بها tura ay refden direct. منا في أوطاننا، واحفظ بلدنا وبلدان المسلمين. اللهم احفظ لنا رئيسنا العزيز عبد العزيز بوتفليقة. اللهم متعه بالصحة والعافية وطول العمر. كنت انت اللهم بارك له في صحته وفي عمره. اللهم مد له في عمره ومتعه بالعافية والهناء، واجعله من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم احفظ ولاة أمورنا. المراسم رئيس مجلس الأمة عبد القادر بن صالح، رئيس المجلس الشعبي الوطني معاذ بوشارب. بوشارب، c'est bon. هاي c'est bon. نحي، نحي، enlève, enlève. Waqila aytmaten cebɛuna lmeqruṭ en direct, ils veulent nous faire croire, bɣan ad ɣ-sǧayen belli d Abdelaziz Bouteflika ara d-iqqaren lfatiḥa-nni. On n'est pas fous aytmaten, ad nettmuqil cenfiren ur ttḥerriken ara. Derrière, l'imam-nni qui a joué le rôle, mais d'accord, tu acceptes de jouer le rôle, tu vas nous faire croire belli nekkni nedderwec neɣ ur nettwali ara, maɛlic, mais ma tedduḍ, ddu-yas i tmurt, ddu-yas i ccɛeb. Mačči berzidan di ddu iman-is, iqad i ddu intu. Rnan wwin-aneɣ-d le nouveau président de l'APN, donc c'est bon, la pilule tɛedda, atan validin-t belli iɛedda, c'est un acte politique, mais aytmaten, je me demande nekkini d acu i s-fkan i ccix-nni n lǧameɛ, parce que ccix n lǧameɛ, normalement, d ddin, ddin ur iqqar tkecmeḍ di politique, di tsertit. D acu i s-fkan bac nekkini kun ay d-tefkeḍ, mačči kan kun ay d-tefkeḍ, mačči un micro en or, un micro n ddheb, ay d-tiniḍ belli wagi t-id-qqareɣ ara. Par exemple, comme celui-là, un micro am wagi nekkini, d un micro i yellan di tmurt-agi n Arabie Saoudite, aytmaten, 25 kilos n ddheb, 25 kilos n ddheb, ha? Dira xedmen-as garde du corps, un militaire, deg tettqarayt jour et nuit, c'est-à-dire ma tetteddneḍ, en cas où ɣur cciṭan ad taweḍ ɣur-s amikru. C'est bizarre, aytmaten. J'imagine kini tura la course ar s amikru-agi, kan d nekkini, par exemple, tiens, on va voir comment il se, là, voilà. أعوذ بالله من الشيطان الرحيم. Yexzu Rebbi, nekk, أعوذ بالله من الشيطان الرحيم. Bien sûr, wa 25 kilos n ddheb zdat-s, as-iruḥ, mačči kan d yeqbi, as-yeɛreq kullec. Bah oui, mbeɛd yuɣal yestaxren-t winna, xedmen-d un concours pour élire un nouveau imam. Xedmen-d un concours bac ad d-awin limam ajdid, mbeɛd di taddart yeffeɣ wawal belli amikru-agi n sidna limam yewzen 25 kilos n ddheb di tmurt-agi n l'Arabie Saoudite i yenɣan consulat n Turquie. Muqlet kan. C'est vrai, même nekkini ad d-tefkeḍ amikru, ma d-iniɣ de la chanson, ad k-d-awiɣ, mačči kan de la chanson, ad k-d-awiɣ un discours politique. Aytmaten, c'est normal. Qu'est-ce qu'on a vu la dernière fois? On a vu fkan-as arraz i Mass aselway, fkan-as arraz yuma n iɛeddan, zeɛma twayam, fkan-as aɛewdiw. Wwin-as aɛewdiw bac ad s-fken i Mass aselway, peut-être parce que tacariṭ ilaq-as uɛewdiw bac ad tt-izzuɣer, neɣ je ne sais pas. Mais abrid-agi, aytmaten, ils ont fait encore mieux, hein? Fkan-as les cadres, aytmaten. Fkan-as les cadres i les cadres. Fkan-as les cadres i les cadres, aytmaten. Ckiya, anda sen-truḥ, les cadres-agi-nsen. Zid, tu peux avancer juste un peu. Avancer un peu encore, un peu encore, voilà, c'est bon, c'est bon. Sauf que les cadres, aytmaten, ata dagi, yewwi-t-id Karim Lina, l'ingénieur du son, c'est pas un comédien, ad d-islim ɣef tmurt n Micli, Karim le régisseur. Sauf que le cadre, il est comme ça. Mais le poster, aytmaten, yugar-it waḥed s 10. Donc le poster-nni, logiquement parlant, sans faire de la politique, il rentre pas. Donc c'est pas ce qu'il nous faut pour le cadre. Donc ça, c'est un cadre, aytmaten, qui n'encadre rien du tout. Kemmel sɛeddi tinna. On a vu un autre, yumayen-agi daɣen, le sponsor, akken qqaren, les sponsors, parce que la campagne électorale teḥwaǧ idrimen, ils ont alloué des milliards d'euros, neɣ ma d tura xaṭer s l'euro ttcewwiqen nihni. Bref, des milliards et des milliards, des milliards. Par exemple, on avait un nouveau sponsor qui arrive pour soutenir la candidature, le nouveau sponsor, muqlet mliḥ aytmaten. D Ooredoo i d-iruḥen ad supporti l'MCA, non. Mačči d Ooredoo i d-iruḥen ad supporti l'MCA. ماذا تريد أوريدو؟ ماذا تريد أوريدو؟ أوريدو تريد العهدة الخامسة، aytmaten. أوريدو تريد العهدة الخامسة. Même à travers le sport, cebbɛun lmeqruṭ, d acu i ttun le 5-agi akked l'MCA, parce que l'MCA soutenait le 5-agi, ça peut parler d'un cinquième mandat, comme ça peut parler de 5 à 1, yessefk ad JSK. Bon, asmi tesɛa Sonatrach kan d sponsor, tefka 5. JSK zzit uzemmur. Mais tura, parce que wwin-d un autre sponsor, Ooredoo, donc Sonatrach plus Ooredoo, zzit uzemmur, ad s-d-nernu harissa si Tunes, ça va faire 10 à 2, ara sen-nefk ma yebɣa Rebbi. Enfin, je rigole, hein. Wallah lɛaḍim, d aḥkay. Bon, nekkni daɣen, on a fait, nenna-awen-d belli on a lancé une campagne électorale à notre niveau, avec toute transparence, aytmaten, c'est-à-dire on cherche l'image qui va d-yaskin dagi. C'est-à-dire, on imagine belli le cadre nesɛa-t, c'est déjà beaucoup, tamurt nesɛa-tt, mais nettḥewwis win aqerru i tmurt-agi, donc nettḥewwis kan win ad d-yaskin di le cadre-agi, tout simplement. On a fait un concours dans la peau d'un président, voilà, dans la peau d'un président, on verra. Lotfi Double Canon, اليوم زعما, on va dire, espérons, on va se mettre dans la peau d'un président, ولا sur la chaise d'un président. اليوم راك président. اليوم راك président تاع la République algérienne démocratique et populaire تاع الجزائر. واش راك دير؟ Tu vas faire quoi, la première mesure à faire? Gaïd Salah déjà. Tṣuḍi. Ṣaleḥ, c'est bon. Win tebɛet, win? Tebɛet la circulation. Bzaf circulation. Tebɛet lkuzin, ikemmel itneffex. صح. مش مسؤول نفخ قد نك. وكون جيت رئيس تاعنا، هادي تاع 60 مليون الشهرية و70 مليون ما كانش. C'est du bénévolat. L'Algérie est en crise. Les bénévoles حاب يتبرع بماله ويجي يخدم وزير وكلش، مرحبا به، اللي مش حاب. Le salaire ديالك يا لطفي دوبل كانو؟ C'est abusé. Non, درك زعما انت président، واش le salaire اللي تقبضو نتايا en premier président؟ Déjà le président ما يخلص لا تريسيتي، ما يخلص لا غاز، ما يخلص لا كرا، ما يخلص والو، علاه تزيدو salaire؟ حيدير بال salaire؟ ماكل بلاش، شارب بلاش، طوموبيل بلاش، تليفون بلاش، ما كانش حتى الديمو يفلاشي بلاش. المرادية. وعلاه يخلص؟ واش حيدير بالدراهم؟ هذه هي المشكلة تاعنا احنا. البرلمان c'est des hommes d'affaires كلهم لاباس بهم، وعلاه ما نهزوش صوارد ونمدوهم les jeunes باش ينفستي بيه، باش les jeunes Monsieur Djamal Din Ben Chenouf, salam alaikum, bonjour, azul, bonsoir. Vous venez d'être élu président de la République algérienne démocratique et populaire. واش من les premières mesures à prendre? Vite fait, bien fait. D'abord, نحي République démocratique, République démocratique algérienne et populaire, des Républiques algériennes. République algérienne. Pour ne pas perdre de temps. Ensuite, je vais faire des petites choses. Premièrement, je vais réparer tous les hôpitaux algériens. Je vais les mettre aux normes internationales, sauf un hôpital. Alors les autres hôpitaux, c'est pour les Algériens. Et un hôpital, c'est pour tous les barons du régime et leurs familles. Obligé de, mais on ne changera rien. On garde l'hôpital dans l'état où ils sont maintenant. تاعهم. صح. Deuxième chose, je mets toutes les écoles, les universités en état, aux normes internationales, sauf une école. Et j'oblige tous leurs enfants à aller étudier là-bas. Et troisième, je fais revenir tous nos enfants qui sont partis حراقة, tous je les fais revenir, avec ce qu'il faut pour vivre dignement. Et je mets tous leurs enfants dans des petites barques. Et les envoie. Je les envoie حراقة. مليحة. باش يحيى هذاك الوقت quand il dit نروحوا نجيبوا ولادنا من الألمان، يروحوا يجيبوا ولادهم صح. Au sens propre. Et d'autres mesures, on va réfléchir. Ben, monsieur Saïd Aknin, azul fell-ak, on vient de vous élire président de la République démocratique algérienne et populaire. أحب من أحب وكره من كره. Quelles sont les mesures à txedmeḍ? Les premières mesures. La première mesure, ad xedmeɣ un coup d'État i Aknin Saɛid. Ad kkseɣ si le pouvoir. La deuxième mesure, icyaten irkelli ad ten-awiɣ ɣer lḥebs. La troisième mesure, ad d-ssufɣeɣ agdud si lḥebs. La quatrième mesure, les faux moudjahidines, les faux médecins, les faux pilotes, les faux, ad sen-rnuɣ akk le salaire. Comme nihni ḥemmlen le faux, mais ad ten-xellṣeɣ avec les faux billets. Pas mal. Ad ten-xellṣeɣ avec des faux billets. Acu nniḍen i ixuṣṣen? Le sport. Le sport, la première mesure ara xedmeɣ, ad inscrireɣ Bouteflika ad ixdem un marathon. صح. Ak qqaren il est en pleine forme, donc nekkini ad t-inscrireɣ ad ixdem un marathon. صح. Donc annect-agi irkelli, ay atmaten, nekk ur t-id-snulfaɣ ara, ur t-urgaɣ ara, d ayen iḍerrun di tmurt-nneɣ, akkagi i xeddmen tura akkagi. Ameɛna nekkini ur bɣiɣ ad uɣaleɣ la d président, la d député, la d sénateur, la d le maire, la acemma. Nekk bɣiɣ yiwet n lḥaǧa, tamurt ad d-tuɣal ar seg agdud, tamagdayt ad tili tressex di tmurt, i wakken agdud azzayri, yal yiwen seg-sen ad yefreḥ, ad yeqbel gma-s akken i yella, u ad teddu tmetti akken s ṣṣfa, mačči s tkerkas, mačči s lewsex, mačči s wayen nniḍen. Atan umenni-inu. Amenni-inu, i wakken wagi f ag mmuten Izzayriyen ur yettwassax ara am akka i t-ssewsaxen tura. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, qqimet di lehna, ṣaḥit a Mikmik, yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ umezruy. Ass-agi, Dahi est élu, soi-disant, président de la République démocratique algérienne et populaire. Quelles sont les mesures? Acu ara txedmeḍ, aya? Awal ɣur-k. Tanemmirt. Tazwara, drapeau-agi-nni, ilaq ad s-nernu drapeau-nni imaziɣen, i wakken agdud il va se reconnaître di tmurt-is, tazwara. Ad k-d-hedreɣ amzun akkenni, ma d aselway, illa daxel, ad iliɣ daxel la peau-ines. D'abord ad ikkes service militaire, lɛesker, i wakken il faut, ilaq ad tuɣal l'armée professionnelle, ilaq ad teffeɣ l'armée daxel leḥkem. Et ad tili la presse libre, réhabiliter l'école, iwakken ad tuɣal l'école du savoir. L'article-nsen feḍḥen-d wid yettakren. Lukan tamurt irebḥen, ad ruḥen ad rren lḥebs wigad n yukren, ad xedmen le procureur, le juge, ad xedmen des enquêtes iwakken ad tebten ma yella wagi yukren, iwakken ad t-awin lḥebs. Au lieu d wigad ara awin lḥebs, ɛeddan ttawin lḥebs wigad i d-ineṭqen ɣef lbaṭel. C'est destiné keččini bac akken ad k-ssigden ur txeddmeḍ ara les vidéos-agi-nni, iwakken-nni ils ont muselé, xedmen takmamt i ijernanen, tilifizyuwat-nsen, yeffeɣ-asen Facebook afus-agi-nni, ilaq ad ten-sxelɛen, ad ten-ssuggden i wakken-nni d wagi d-iqqimen, ṣṣeḥḥa d lehna. Donc, nekkini, c'est un appel. Il faut soutenir les actions de solidarité avec les journalistes. Et les jeunes, il faut être courageux parce que adabu-yagi-nni yebɣa ad iqḍeɛ ula d cwiṭaḥ n lmenṭeq. Donc, ad sen-id-zzumaɛ huma ayen yebɣun yeḍru. Xelqem-d rrebrab seg-wen ar ɣur-wen. Tamurt tesserhab, huban-tt akk medden. Tzemrem i leɛǧeb, tenɣam irgazen, yiwwas ad teqleb, ad teglu yes-wen. Abbuh a Rebbi, nettwet a tarwa, neɣ a tarwa, deg wasmi d-necfa akka. Abbuh a Rebbi, nettwet a tarwa, neɣ a tarwa, nugad azekka. Nugad azekka. Nugad azekka. Tanemmirt a monsieur le ministre de la Culture, c'est un plaisir. Tanemmirt a monsieur le président. Mais ad tḥafẓeḍ i politique tasertit-agi, c'est avant. Dayen. Tagi c'est très politique tagi. Dayen, dinna-k tagi d taneggarut. Trop tard, promis-ak, wamma deg tebra, ma tuyiḍ-tt akk ɣer lṭrun-agi-inek. Mais ad testaxreḍ i politique i tsertit-agi, ass-a, vive le président. Vive le président. Vive le président. Dayen, tefra. C'est tout. Isefra lmuziga d ayla-k yernu. Tzemreḍ ad tessufɣeḍ acḥal n vive président par jour? Aṭas. Aṭas. Isefra lmuziga d ayla-k, lweqt, malheureusement, yeǧǧa-yaneɣ. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-ternuḍ yiwet un a cappella, vite fait kan akkagi. Yiwet tezlit akkagi. Yiwet kan a cappella. Ah, tu vois, 1er novembre-agi, soit nfiti pour une dernière fois, puisque yewweḍ président, à part que ça, akk les dates historiques-agi. C'est le dernier 1er novembre, nfiti, il y a plus de 5 juillet, rien du tout. Ihi, ilaq ad ddmeɣ. Ad terr akk le 8 mars. Le 8 mars. Toute l'année, ad terr akk le 8 mars. Oh là là. Ticeṭṭaḥin tiḥu. C'est tout. Ad d-nawi yiwet ihi. Yiwet, une chanson historique ihi, hein. Historique. Voilà, tajmilt tamaḍt n At Yiraten, Larebɛa n At Yiraten i d-yefkan aṭas deg imjuhad, voilà, gar-asen Ɛebban Remḍan. Acimi ur xeddem ara politique-nni, wa keččini tebbaṣiḍ keččini. Larebɛa n At Yiraten, a tin umi zzin leṣwar, a titbirt yeshurruyen, ass-a nusa-d ad nemẓer, tamurt n Ɛebban Remḍan, d lmerṣa n Lla Faḍma n Sumer. zik isem-im icerɛiwen n Tizi Ḥend Awannu, inezdaɣen imeqqaren, ad nerreẓ wala neknu, ansi m-d-kkan d asawen. Iḥerwa ɛdawan s akem-id-yeɛnu. Axxam yufeg-as uqermud, aql-ak d ministre de la culture, donc ccix, yawet akk la programmation i la chaîne-agi, u as-d-nini tanemmirt i Fort National, imeddukal-nneɣ, les familles Zelmat, et en général, u as-nini tanemmirt i widak-nni i d-iɛebden lina di lsketch-nni, Lutfi Double Canon, Saïd Aknin, anwa nniḍen akkenni, smektit-iyi-d, Saïd Aknin, Ali Nait Djoudi, Monsieur Djamaldine Ben Chenouf, merci d'avoir tout simplement participé. Et puis, Ferḥat Igerca, awal-ik aneggaru, aqbel ad nsuɣ yufeg-aɣ uqermud. Tanemmirt, tanemmirt aṭas, ferḥeɣ aṭas ami d-nemlal ass-agi-ni, a Mass aselway. Tanemmirt a Monsieur le ministre. Ssarameɣ ad d-nawi amecwar lwaḥid. Avec plaisir. Yufeg-aɣ. Kker tura ad tbeddeḍ, ad k-d-iniɣ acu k-yufgen. Kker s ibeddi. Ma yella vraiment yufeg-ak uqermud, ha? Qerreb andi, rwaḥ ar tagi. Tura yiwen, ad nsuɣ yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud mliḥ. D'accord, monsieur le président. D'accord, monsieur le président. Yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud!